Nareo tsisy lamaka. Ary misy bary. Voilà. Ia. Soleil. Sasatra. Any amin'ny musée de Mexique agny. Oi. Atoki bain dadala. Oi. Alifasanareo zaka fataotsika e. Atsika fa hanomboko. Agny andesinareo amin'ny tany misy tany kambanganareo agnatin'ny tany maromaro olo agny. Atopitopinareo agny zegny ny zaka ataotsika eto. Fatanareo kibain dadala fa ato ty. Eto niany miambigny zay maditry. Iya, eto ko tsisy trikazy. Tanao bain dadala fa ato karaha ty fombanao dadala io ireo tsy apetraka atsika agnabony sezy moderne ry fa ty fombandreo ireo tsary ndraiky nagnova izy ary tanahatsika karaha zay fo. Ty ny fombandreo karaha igny. Karaha igny. Ty izy eo lobaloba ozy reo. Fa zahay boka misy fikahiana izy ty maro reo magnano izy lobaloba. Zahay magnano izy ty ino ma izy ty? Satria misy izy ty
fampiasanay zahay koa fa magnano firibeagna, zahay koa fa mirebiky mampiasa azy io. Dadilahy ty aty ninazy mila menaka raty amin'ny antony zegny mbalambarantsika baka eo, satria izy koa za iny volagna dadilahy talagn'olo amin'ireo dadilahy an-tandrano io, dadilahy be koto mena, fa izy manasilasila amin'ny antony zegny anaovan'izy, ke ndraikindraiky zegny namiagna fibezagna zegny le zandriny, dadilahy andrandahy zay, fa ny talagn'olo amindreo io zegny dadilahy be koto mena izy talagn'olo. Aveo koa ho atsika zay fa ataovanareo mandeha amin'ny tany maroholo agny zegny raha ataotsika ty, atopitopinareo amin'ny tany maroholo agny anareo mahita ny andifasanareo izy, na ataonareo mandeha am-polo na ampahatelo na ampahatsôta alifasanareo agny. Ikoragnantsika eto, atsika ty talily raha misy aminay eto, zahay eto tamin'ny sabotsy be nandriba ny varavarana, miriba zegny varavarana aminay aty fa miriba izy koa ho an'izay olo hagnano raha ankavoriagna amin'ny razam-pagnito efa tsy tsara zegny, tsy tsara tombosinao aminay aty. Miriba varavarana nindreo mahatsara aminay ary zay. Ireo zafiny magnavaka koa lomoaly nikasa hagnano maolidy, kabaro Mandragnahary magnano izy, misy afilahan-tany zegny amindreo ry, ke niriba koa zegny varavarana amindreo ry, dikan'izegny raha eto Nosy-Be miriba zegny varavarana jiaby, satria an-tapany nisy losin-dragnahary, an-tapany nisy efa mifody sandra, dikan'izegny mifody jiaby tsisy afaka hoe magnano ninonino. Aveo azavazavaigny koa zegny fandehan'ity varavarana mifody ty fa maro ma olo tsy mahay hoe manakory varavarana mifody ty. Misy fampianaragna fa nataotsika teto dadiko fa azanareo magnontany lava fo zegny midriky mandeha aminakahy aty magnontany lava fo ndreky fa misy fampianaragna aza kamo zegny mizaha raha fa misy raha zegny misoratra tsara izy amy diankoriky eo, varavarana mifody ampaharekiny zegny izy ao. Igny zegny anao zegny mba mitandregny ho anareo managna filay. Ke i varavarana mifody io zegny azavaiko amy le tsy nazavaiko tamin'ny fotoagna zany nagnazava izy igny, satria maro olo mitandregny izy koa mbola misy amin'ny tany tsy azony, misy tsy azony fogna zegny ny mikasiky fomban'ny varavarana io. Izy koa anao zio Nosy-Be aty, varavarana zio fa miriba.